Гьуьрметлу юлдашар, къе чи районный центральный библиотекада чи баражагълу шаир, Дагъустан Республикадин культурадин лайикьлу работник, журналист, райондин писателрин союздин председатель, чи вири инал атанвай юлдашрин арада еке гьуьрмет авай Камилов Абидин Саидовичан яратмишунриз, уьмуьрдиз талукьарнавай мярекат гьазурнава. Ихтияр це заз и мярекат ачухиз гьисабдай ва и мярекат тухун патал чна гаф гузва Рустамова Эльза Ханахмедовнадиз, чи Герейхановский сельский библиотекадин заведующийдиз. Гьуьрметлу юлдашар, квез виридаз хвашкалди. Шаир кӀанда авай сабур, къванерал чан гъидайди. Шаир кӀанда цав хьиз рахаз, чуьнгуьрдал хьиз ван алай. Шаирар аламатдин инсанар я абур. Масадаз таквадай крар абуруз аквада. Масадбуру фикирни тагудай крар абуру кьатӀуда. Абуру фикир тагана, са карни тадач. Абурун рикӀяй къведай шиирдин цӀарар вуч я? Гьуьрметлу юлдашар, къе чна чи Абидин Саидович Камилован мярекат ачухарзава чи гьуьрметлу кас, Россиядин Федерациядин журналистрин член, насигьатчи, шаир, чи Дагъустан Республикадин культурадин лайикьлу работник, общественник язва. Вилик тухуз меденият, вун чӀаларикай тежер галат, кьиле фирай, Абидин стха, рикӀе ви гьар са мурад. Шаирдин уьмуьр рекьикай ва яратмишунрикай са куьруь баян гун патал Шихбабаева Назиля Магомедовнадиз гаф гузва за. Бажарагълу шаир, прозаик, жегьилрин насигьатчи, чи гьуьрметлу ватанэгьли, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, лезги писателрин союздин районный отделенидин председатель Камилов Абидин Саидович 1951 лагьай йисан 20 лагьай мартдиз Виликан Кьасумхуьруьн, гилан СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай районда Асалт хуьре Ватандин ЧӀехи дяведин инвалид Саидан лежбер хизанда дидедиз хьана. 1929 лагьай йисуз юкьван школа Шихидхуьре акьалтӀарна. 1971, 1973 лагьай йисара Советрин Армияда вичин буржи тамамариз къуллугъна. 1979 лагьай йисуз Дагъустандин Ленинан тӀварцӀихъ галай университетдин филологиядин факультет яру дипломдалди акьалтӀарна. Гьа са вахтунда гьана цӀийиз ахъайнавай факультет общественных профессий лугьуз, гьана журналиствилин отделенини куьтягьна. Жегьил хтана вич Испикрин хуьре сифте яз школада муаллимвиле кӀвалахна. Амма районда жегьил пешекарар тӀимил тир. Гьаниз килигна, ам райондин виликан «Коммунизмдин гатфар» газетдин редакциядай адаз кӀвалахиз теклифна. 1980 йисан майдилай башламишна Абидин Камилова чи райондин газетдин редакцияда кӀвалахзава. Чаз чизвайвал, ам редактордин заместитель я. Гьеле школада кӀелзамаз шиирар, макъалаяр, къаравилияр ва маса ихьтин яратмишунар кхьиз хьана. Дагъустандин университетда филологиядин факультетдин бинедаллаз лезги газет акъатзавай «Цлан», гьа вахтунда сифте «Самур» тӀвар алаз, ахпа «Чешме» тӀвар алаз, гьа газетдин редакторни хьана. Гьа газетдани адан шиирар, гьар жуьредин яратмишунар акъатиз хьана. ГьакӀни ада таржума ийиз урус чӀалаз, Дагъустандин университет лугьудай газет акъатзавай тир, гьанани акъатиз хьана гьадан яратмишунар. Гуьгъуьнай ам Дагъустандин жегьил писателрин муьжуьд лагьай совещанидин делегатни хьана. Абидин Камилова чи СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай районда сифте яз чи яратмишзавай къуватар агудун патал литературный кружок тешкилна «Чешме» тӀвар алаз. Гуьгъуьнай 1990 лагьай йисуз общественный культурный макан «Куьредин ярар» тешкилун патал чӀехи зегьмет чӀугуна, ахпа гьадан регьбервал авурбурукайни сад язва. Ам алай вахтунда и центрдин комитетдин членни я. Райондин ва адалай къецепатан культурадин, общественный, гьар жуьредин общественный мярекатра инициатор яз, иштиракчи яз, иштиракчи тирвиляй, адаз чи яргъал йисара намуслу зегьмет чӀугунай ва чи республикадин вилик гзаф лайихлувилерай 2002 лагьай йисуз адаз чи Дагъустандин руководстводи дуьз къиметни гана, адаз Дагъустандин культурадин лайихлу работник я лагьана тӀвар гана. Ам гьакӀ университетда кӀелдайла, 1977, 1978 лагьай йисара са шумуд гьар жуьредин значокрин сагьибни хьана: ВЛКСМ-дин ЦК-дин, образованидин министерстводин за отличную учёбу, гьакӀни Советрин ислягьвилин фондунин ва Дагъустандин халкьдин контрольдин, ВЛКСМ-дин райкомдин ва маса значокрин сагьиб. Гьанай Куьредин ярар общественно-культурный центрдин комитетдин, лезги писателрин союздин, чи Дагъустан Республикадин са шумуд министерстводин, армияда къуллугъдайла, кӀелдайла, гьар жуьре са жерге грамотайрин, чухсагъулрин, пулунин премийрин, къиметлу пишкешрин сагьибни хьана. 209 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан 140 йисан юбилей къаршиламишдайла, гьанай Куьредин ярар общественный культурный макандин 25 йисан юбилейдин мярекатрал адаз грамотаяр гана. Абидин Камилова вичикай, вичин хатӀ, вуч еке бажарагъ авай шаир я лагьана хабар гана чаз 80 лагьай йисара амаз. Адан кьилдин шиирар, шиирар авай чинар мукьвал-мукьвал чи лезги райондин газетризни, республикадин газетризни, журналриз акъатиз хьана. Адан шиирар цӀудралди чи гьевескар композиторри гуьзел авазрал гъанва, гуьзел авазар теснифнава. Абур халкьди еке ашкъидивди кьабулзава. Абурун жергедай яз шаирдин 20-далай виниз шиирар, авазар теснифнава Маина Абдулмуталибовади, Къагьриман Ибрагимова, Насир Шагьмурадова, Суьлгьи Гьажиевади ва масабуру. Абидин Камилован яратмишунар кьетӀенбур тирди, жуьреба-жуьре, гьар жуьре тематика авай гегьенш яратмишунар тирди чаз аквазва. Адан яратмишунра кьилин чка муьгьуьббатдин, гражданвилин лирикади кьазва. Гьа са вахтунда ада тӀебиатдиз бахшнавай насигьатдин ва философиядин хейлин эсерар ава. Абур вири лап къулайдиз кӀелиз жедай яратмишунар я. ГьакӀ заз лугьуз кӀанзава, сифте яз Абидин Камилова вичин шиирар ихьтин вичин хсуси такьатрал, бязи вахтара спонсоррин куьмекдаллаз гъвечӀи тиражда аваз, гъвечӀи-гъвечӀи сборникар яз акъатна. Гьанай 2000 лагьай йисуз Куьредин ярар маканди, культурный маканди куьмек галаз акъатна ихьтин уртах авторрин кӀватӀал яз Куьредин ярар тӀвар алаз. Гьанай Батман Салманов, квез чизва, чи Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, гьадакай очерк кхьена ада лезги чӀалалди Вири уьмуьр ахъа ктаб тӀвар алаз. Ва мад ихьтин Руьгьдин гуьзгуь, Илгьамдин чешне, Ватандихъ ялвар, Ярар-дустар кӀан я рикӀиз, Илгьамдин легьзеяр, Уьмуьрдин дад ва маса кӀватӀалар акъатна. Гьа кӀватӀалрай, гьана акъатнавай яратмишунрай чаз гьадан уьмуьр, гьадан къанажагъ, гьадан руьгь аквазва. Заз генани лугьуз кӀанзава, Абидин Саидович, квез Аллагьди чӀехи къуват гурай, ихьтин еке чӀехи зурба яратмишунар арадал гъидай, чӀехи ктабар, чӀехи сборникар акъатдай. Чандин сагъвал гурай квез. Халкь машгьурай шаир, халкьдин рикӀелай заманаяр къвез фейитӀан алатдач. Илгьам къачуз вун къекъвей гьар са рекьерай, ви масан тӀвар чи рикӀерай акъатдач. Лезги чилин дагъ даях я вун, Сулейман, чи шииратдин маяк я вун, Сулейман. Гьуьрметлу мугьманар, къе чи мярекатдиз чи райондин векилар атанва чӀехибур. Заз гаф гуз кӀанзава исятда чи муниципальный райондин кьил тир Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу Абидин Саидович, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр. Къе чун шад я, инал администрациядин векилар ава, собранидин, чи депутатрин векилар ава. Шад я квехъ галаз санал и мярекатда иштиракунал. Сад лагьайди, Абидин Саидовичан хайи йикъахъ галаз алакъалу я куь яратмишунин югъ. 85 йис хьанвай цӀияда. Има гъвечӀи месэла туш шаирдиз, шаирвилин жигьетдай, инсанвилин жигьетдай ва амай дуьньядин, яшайишдин шартӀарин жигьетдай. 35 йисалай артух яз, 36 йисан къене Абидин Саидовича кӀвалахнава чи меденият патал. Вичин пай кутунва чи лезги меденият патал, Дагъустандин, Урусатдин меденият патал. Чи Абидин Саидовичакай рахадайла, чи рикӀел хквезва, университетда гила чна кӀелнава, ана кӀвалахни авунва. Ани муаллимрин фикирар, иллаки лезги муаллимрин, Абидин Саидович студент хьайи, адахъ галаз санал кӀелай, гьамиша разивилин ихтилатар тир къвезвайди Абидин Камилован адресдиз. Вучиз лагьайтӀа гьа девирра вилик-кьилик квай, вилик жергейра авай студентрикай сад тир ам. Гьа девирра лезгивал хуьн патал университетда тешкилнавай ахьтин газет, Ацлан газет ятӀани, гьабуру хци месэлаяр къарагъарзавай, литературадин, лезгивилин, имани тарихдин, чи халкьдин, имани чӀехи игитвал тир гьа девирда. Вучиз лагьайтӀа садвилин, муькуь ахьтин месэлаяр авай, Забит Ризвановахъ галаз алакъаяр авай. Яни вичин тарихдин лишанар, сирер авай, гьа сирер, гьа месэлайрикай кичӀе тахьана Абидин Саидович Камилов эвелимжи жергейра авай чи лезгийрин гьа вахтунда. Гьадалай гуьгъуьнизни гзаф йисара районда муаллимвал авунва, газетда кӀвалахнава. Яни гьамиша вилик-кьилик хьанва чи меденият патал, чи литература патал. Сифте гатӀунна ада гьикаяяр алай, исятдани гьикаяяр кхьизва, шиирар алай, 12-далай виниз адан ктабар акъатнава. Ктабрин жанлувал, ана кхьизвай месэлаяр, гьадаз къимет гун, заз чиз, залай артух куьне гуда. Сад лагьайди, ам чи халкьди кьабулнава дуьз шаир яз, хъсан кас яз, хъсан шаир яз, вичин кьетӀен хатӀ авай, вичин фикир авай, вичин кьатӀун авай ва вичин фикирар вичиз аквазвай экуь цӀуру агакьарзава чи халкьдал, акьалтзавай несилдал. Адан гъиликай хкатнавай эсерар гьатнава ктабра, гьадал амал ийизва чи аялри, чи школайри. Яни жуьреба-жуьре эсерар чи халкьди рикӀ алаз кьабулнава, маниярни кхьенва, маниярни чи къизилдин фондунин чи халкьдин акатнава, аквазва Абидин Саидовичан. Гьавиляй чи буржарикай администрациядин квехъ галаз санал хьун, яратмишзавай инсанрихъ галаз. Вучиз лагьайтӀа гьар садалай алакьдач са шиир кхьиз, са дуьз гьикая кхьиз, гьама гьадан ихьтин айгьам хьун, гьадахъ кьетӀенвал хьун, куьруь гафаралди вичин фикир лугьун, гуьрчегдаказ чӀал ишлемишун, гьар садалай алакьдач, заз чидай гьалда шаирар, яратмишзавай инсанар, ибур Аллагьдин патай пай ганвай инсанар я. Вучиз лагьайтӀа чаз акьван авач кьван шаирар, чи махлукьатдихъ фикир гайила. Эвела зи фикир я, гележегдани чна куьмек гана кӀанда яратмишзавай интеллигенциядиз, куьне тешкилнавай Куьредин ярар, гьада кӀвалахуниз, акъудзавай ктабар, чна хейлин ктабар акъудна авунва чи администрациядин куьмекдалди, фондарин куьмекдалди, Шарвили Гуьмбетдин куьмекдалди, фондуни. Гележегдани чна ахьтин кӀвалахар кьиле тухуда. Заз и мумкинвилерикай менфят къачуна, чун фадлай икӀ ацукьнавач, зи са тӀалабун тир и сив хуьнин сувар алатайла, чи яратмишзавай инсанар, неинки шаирар, писателар, са хуьре, са ихьтин чӀурал ацукьна, официальныйдаказ тушиз, адетдин къайдада куь фикирар чал агакьарна, вуч авуна кӀанда чна гележегда чи чӀал хуьн патал, меденият хуьн патал, акьалтзавай несилдал агакьарун патал, акьалтзавай несилди дуьз къайдада тарихдиз фикир гун патал, чаз чи халкьдиз тарих чир хьун патал, яни чи вилик квай месэлаяр гьа и къайдада чи фикир тир квехъ галаз санал, анжах тӀимил кьван гегьеншдиз, чи вири векилар кваз, эверна са ихьтин мярекат тухун. За тӀалабда культурадивай чи и кӀвалах тешкилун. Идахъ галаз сад хьиз пака чаз библиотекайрин югъни я, пешекарвилин югъ я. За квез вири библиотекади къе тухузвай хъсан мярекат, библиотекадин работникриз за квез пешекарвилин югъ мубаракзава. Куьне тухузвай кӀвалахар хъсан тухузва, ерилудаказ тухузва, и кӀвалахда мадни куьне ихьтин куь пай кутун хъувуна, алакъа хвена чи яратмишзавай инсанрихъ галаз, дуьз къайдада аялризни санал, аялрихъ галаз санал, школайрихъ галаз санал, мадни чи ихьтин умудни кутаз кӀанзава, чи ихьтин теклифни тухун. Санлай къачурла хъсан кӀвалах тешкилзава, къенин мярекатни куьне ийизвайди, квез пакагьан пешекарвилин сувар мубарак хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, инал яратмишзавай инсанрикай рахайла, абуру викӀегьдаказ чпин фикирар лугьузва. чи акьалтзавай несилдал, чал, чиновникрал агакьарзава, чакай айгьамдалди я тахьайтӀа маса къайдада агакьарзава, гъалатӀар, синихар къалурзава. Вуч авуна кӀанда кьван за мукьварал, Макьарин хуьре тухванвай ихьтин мярекат, хизанри галаз талукьарнавай. Месела, завай тамамдиз килигиз хьанвач, за мярекат тухванвай чи культурадин работникриз вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, Шагьабудин Нурдиновичан ихтилатрихъ за дикъетдивди яб гана. Заз гзаф бегенмиш хьана ихтилатар. Гьа ихтилатар чи инсаният патал, чи эркекрин, дишегьлийрин патал, абур гьикӀ тухвана кӀандатӀа, вуч авунатӀа, ихьтин ихтилатарни викӀегьдаказ лугьунни имани ихьтин кьегьалвал я. Гьавиляй ихьтин мярекатра, куь мярекатрикай, тухузвай мярекатрикай хийир авайди. Вучиз лагьайтӀа гзаф инсанри, чи агьалийри Шагьабудин Нурдиновича лагьай ихтилатар дуьз кьабулнава, гьабур дуьз тирди тестикьарнава, гьа ихьтин ихтилатрихъ кьару тирди, ибур хьана кӀанзавайди, ихтилатар хьайила яш хьанвай чӀехи инсанри, гьуьрметзавай инсанри гьикӀ ятӀани жегьилри яб гузвайди, дишегьлийри чеб тухунин, сусарин месэлаяр ва маса месэлаяр, им лап ихьтин тербиядин, насигьатдин ихтилатар хьанва. Ихьтин ихтилатар куьне вирида ийизвайди я, куьне куь кӀвалахда, куь шиирра, кхьизвай, гъиликай хкатзавай эсерра. Гьахьтинбур хьун патал квез кӀанда кӀвале, гьелбетда, секинвал. Квез кӀанда мумкинвал, куь гьевес хкажун патал. Заз кӀанзава квез виридаз, инал ацукьнавай юлдашриз, гьа гьевес хкаждай мярекатар куь хизанра, куь багърийри квез гун, квез ахьтин мумкинвал гун. Куь виридан кӀвалера шадвал хьун. Ну, кьилин чи тахсиркар язва Абидин Саидович, чӀугунвай зегьмет бегьемди я, чи халкьдин гьуьрмет ийизвайди я, яратмишзавай инсанрин куь арада квез гьуьрмет авайди я, Абидин Саидович. Гьавиляй мукьварал Сулейман бубадиз музей туькӀуьр хъувуниз талукьарнавай мярекатар тухванва школайра, культурадин учрежденийра, библиотекайра. Вичи пай кутуна Абидин Саидовича чӀехи пай. И мярекат ачухдалди са сятин къене куьне, шаирри, яратмишзавай инсанри, куь шиирар, Сулейман бубадин шиирар чи халкьдал агакьарнава. Имани чаз аквадай кӀвалах я, акунвай кӀвалах я, чухсагъул. Яни куьне зегьмет чӀугвазва. Гьа и зегьмет чӀугуна Абидин Саидовича 148 йис хьуниз талукьарнавай мярекатда бегьем зегьмет чӀугунва, гьавиляй чи администрациядин патай, депутатрин собранидин патай ва хсуси жуван патай чаз почётный грамота гуз кӀанзава Камилов Абидин Саидовичаз, и кӀвалахдин нетижаяр хъсан хьуни ва адаз къимет гуни ихьтин лайихлу савкьват я. Почётный грамота им чи районда виридалайни чӀехи савкьват я, чахъ авай, законодательно. Гьавиляй им чаз квел агакьариз кӀанзава, Абидин Саидович. Идахъ вичин гъвечӀи хьтин пулдин пишкешни галайди я, ам гила карточный система хьанва, вичи карточкадиз агакьда, идахъ галай ихьтин конверт. Конверт чна гъиляй-гъилиз гудач, ана агакьда. Ахпа мад сеферда заз квез виридаз, къенин иштиракчийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къуй куь кӀвалера шадвилер хьуй, куь гьевес артух хьуй, куь къелем хци хьуй, куьне чӀугвазвай зегьмет себеб авайди хьуй. Гьам чи акьалтзавай несилдал агакьрай, гьадакай менфят къачурай, гьам чна вирида санал авун лазим я. Сагърай яратмишзавай чи интеллигенция райондин, сагърай чи Абидин Саидович, квез мад сеферда мубаракрай, сагърай чи азиз балаяр. Чухсагъул, сагърай. Чухсагъул, жуван патани зи зегьметдиз ихьтин еке къимет гунай райондин чӀехи награда я. Инал кьулухъни жувалай алакьдайвал, вири жуван район патал, халкь патал зегьмет чӀугур. Сагърай. Шаир, къачу къелем, ви чӀалари ван авурай, ава вахъ зигьин бегьем, инсанри ваз яб гурай. Гьуьрметлу мугьманар, инал ацукьнавайбур, заз ихтияр це Ярагьмедов Ярагьмедаз гаф гуда, къенин тебрик, вичин теклифар вири шаирдиз. Заз Абидин Саидовичаз мубарак ийиз кӀанзава къе яратмишунрин суварин югъ, вичин яратмишунрин сувар я къе. Гьелбетда, инал хъсан ихтилатар Нариман Шамсудиновича лагьана, ведущийди, адан вичикай рахай Назилади. Заз а гаф лугьуз кӀанзава хьи, Абидин стхадихъ галаз чна сигъдаказ гьамишанда кӀвалахзава, культурадин еке ихьтин шад мярекатра иштираквал авайди. Абидин Саидович ва Куьредин ярар и центрдик квай вири юлдашриз. Къе и шад юкъуз заз яргъалди ихтилатариз кӀанзавач, заз Абидин Камилован шииррикай са шиир кӀелиз кӀанзава квез. Обелискдин патав. Кам яваш вегь, мидаим цӀун патавай, минет я зи, са легьзеда акъваз куьн. Ислягь уьмуьр вацӀ хьиз физвай виликай, инсанар, зун бахтлу я, икӀ акваз куьн. Мидаим цӀув агатайла кӀвачер зи, къереди хьиз алкӀида дуьз майдандал. Накъваривди ацӀуда шад вилер зи, кузвай рикӀел аруш жеда пашманвал. Мидаим цӀай, гьакӀан цӀай ваъ, чимиз май, иви хьиз я хкатзавай чиликай. Чи бубайри чи бахт патал экъичай гур женгера кьасаб авур чпикай. Ам ялав я миллионрин рикӀерин, муьгьуьббат я туьхуьр тийир эбейди. Ам маяк я чи уьмуьрдин рекьерин, гуьмбет сур, ваз икрамзава уьлкведи. ТутӀалдавай къаш хьиз нур гуз цуькверин, арада вун хура рикӀ хьиз диганва. Вун даях хьиз акъвазнава уьлкведин, вун акваз, зи туьтуьна шел акӀанва. Кам яваш вегь, мидаим цӀун патавай, минет я зи, са легьзеда акъваз куьн. Ислягь уьмуьр вацӀ хьиз физвай виликай, инсанар, зун бахтлу я, икӀ акваз куьн. Гьуьрметлу ацукьнавай чи атанвай мугьманар, ихтияр це заз гаф гуда чи гьуьрметлу кас, чи районэгьли, милайим, хъуьруьн галачиз рахан тийидай инсан Шагьабудин Шабатоваз. Зун къарагъдач лагьана, куьне багъишламиша, юлдашар, за кӀвачел хъсанди къвез жедач. КӀвачел кьван аял хьиз я. Къе дугъриданни има къе къурмишнавай мярекат Абидин Камилован уьмуьрда тарихдин метлеб авай лап чӀехи вакъиадиз элкъвенва, элкъведа. За гзаф яргъал ихтилатар ийидач, Абидин заз чизвайди я. За са гаф лугьуз кӀанзава. Абидин, Нариман Шамсудиновича лагьайвал, хъсан инсан я. Гьадан гафар зани тестикьарзава. ГьикӀ лагьайтӀа, чна санал мел-мехъерик районда кьиле фейи иштирак авурди я, рекье-хуьре чун гзаф хьайиди я. Лугьуда бубайри, санал яшамиш хьайила, хьайитӀани 100 йисуз инсандин къилих чир жедач лагьана. Рекье-хуьре хьайи са юкъуз ам гьихьтин инсан я чизва лагьана. Зунни Абидин 25 йисалай виниз я санал рекье-хуьрера аваз, за гьавиляй лугьузва, Абидин хъсан кас я лагьана. Абидинан 50 йис хьайила, за адаз бахш авур шиир авай тир. А шиирди зи гафар тестикьарзава, гьа вахтунда за авур фикрар, зи фикрар дегиш хьанвач. Заз гьа шиир куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Теснифзава маниярна, заманадиз вил вегьез, хкажзава къат-къат вуна Лезгистандин тарихар. Яр-дуст акур гьар са чӀавуз, садрани чав гъил вегьез, тазвач вуна жибинриз гьикӀ ийин чпин тарифар. Лап муъминрин муъмин я вун, ягь-намусдин чешме тир. Ваз барабар белки авач, ягъалбиш туш зун кӀусни, за садрани авурди туш ихтилатар херде тир, Абидинак хьайиди туш шит дамахни яназни. Мана-метлеб жагъурай кас, хайи чӀалай Кавказдин, Мад вуч кӀанда адавай чаз ихьтин сирни ачухай. Къуват ава адан гьар са гафунихъни алмасдин, гьакӀан кьуру тарифар я лугьумир заз вахъай. Санал са пуд тӀуьна жеди чна кьелер, чна кьведа кьелерни. Эрекьрикай, чехиррикай рахадач зун санавач. ЦӀийи йиз хьайиди я лезги мелер, мехъерни, къени хъвадай ам зи дуст иливардай къене амач. Вун заз хъуьрез, шаддиз акун зи бахтни гьелбетда. Кесиб халкьдин дердини хьухь, вири жезда хьуй девлетда. Ваз Аллагьди кьисмет авур кьас бахчудай кас жедач, гьакӀ хьайила чи шаиррин рикӀел гъвелни пас жедач. Бязибуруз жанавур хьиз аквазва вун рехи тир. Акурай мандиз вуч ава, руьгь ава вахъ чӀехи тир. Дустаривал дамахзава гьар макъамда тежер кьван. ЧӀар кун бес я ингье, алтӀушдавал куьлуьдавай тӀижер кьван. Ви ачух чин акурла чи гуьгьуьл жеда шад. Идалай чӀехи бахт жедани, вуч кӀанда лагь мад. Ви уьмуьрдик кутакурай мадни берекат, хъсанвилерихъ ял хъийиз хъия гьерекат. Сагърай, чухсагъул. Гьуьрметлубур, къе чи мярекатдиз Герейхановский, им Райдин Османован тӀварцӀихъ галай школа-мектебдин аялар мугьмандиз атанва. Заз чи аялри атанвай шиир кӀелна кӀанзава, Ризаева. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асиррин яд шар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи, Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Виш асирра мидаим хьухь лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Фу яд хьиз, чаз чи уьмуьрда мани, макьам герек я. Рычал су хьиз чаз уьмуьрда манияр герек я. Ихтияр це заз Керим Камиловаз гаф гуда. Абидин стха, заз чизвайди фадлай, чун однофамильцаяр я, Камиловар я, вирибур стхаяр я чаз. ГьакӀ хьайила зун къе гзаф шад я мярекатдал иштиракунал. За Абидин стхадин гафаризни са шумуд мани кхьенвайди я: Шамсият, Замана, Гуьлназ лугьудай. Куьне ихтияр гайитӀа, Гуьлназ лугьудай са мани язва. Куь чеменда битмиш хьайи цуьк яни, руш, ви буй-бахт къекъуьнава, жезва зун сархуш. Куь чеменда битмиш хьайи цуьк яни, руш, ви буй-бахт къекъуьнава, жезва зун сархуш. КичӀе янитӀа чечириз яваш регъуьз кӀан, вун абур югъ сувар я захъ такурла деркӀан. КичӀе янитӀа чечириз яваш регъуьз кӀан, вун абур югъ сувар я захъ такурла деркӀан. Начагъбуруз тамамдилай куьмек хьанмаз, дерт-хабар къачун рикӀиз пиф хьанай элкъвез. Начагъбуруз дармандилай куьмек хьанмаз, дерт-хабар къачун рикӀиз пиф хьанай элкъвез. Минет я ваз, кӀумир лагьана зи масан Гуьлназ. Гаф гузва чи ученица Базутова Жаннадиз. Вири сад хьухь, лезги халкьар, чи виликан вахтара хьиз, чи садвал, чи бахтар хкиз, краралди тарих кхьиз, вири сад хьухь, лезги халкьар. Табасаран, лезги, агъул, гьам цӀахурви, гьамни рутул, хуьз адалат, намус, сабур, вири сад хьухь, лезги халкьар. Куьн вад стха, вад тӀуб гъилин, невеяр я лекьер чилин, вад тӀуб санал агуд хъийин, вири сад хьухь, лезги халкьар. Абидинан тӀалдиз дарман, жагъурдай бегьемвал лукьман, ийидайвал аюгъ мугьман, вири сад хьухь, лезги халкьар. Ярагъини Гьажи Давуд, Гъезер хьиз, Гьасан эфенди, Эминни Сулейман, аквазва къе Шагьдагъларин цӀирер хьиз, Куьред ярар, тирла куьн ишигълаван. Цибур ихьтин гаф лугьун патал чи юбилярдиз Куьредин ярар общественный культурадин макандин коллективдин председатель, шаир Агьмедпаша Агьмедпашаеваз гаф гузва. Куьредин ярар общественный тешкилатди вичин кӀвалах гатӀунай йикъалай, къенин йикъалди чун санал кӀвалахзавай ксар я. Абидин Камилов гьа чӀавуз избирать авурди я Абдулбари Магьмудов, ван чкадал гьам экъечӀна, адаз мумкинвал тахьай вахтунда, сифтеда гьам тир чи ана председатель, ахпа и везифаяр гана Абидиназ. Гьа чӀавалай къенин йикъалди гьам ада кӀвалах кьиле тухузвайди. Гьа кӀвалахдиз килигна литература, эдебият гзаф виликди фенвайди. Чна саналди кӀвалах тухуни, гьелбетда, конечно, чаз зурба регьятвал гузва кӀвалах тухуниз, жезмай кьван чна хьайила кьулухъни кӀвалах мадни тешкилда хъсандаказ. Заз лугьуз кӀанзава, тарифар гзаф тавуртӀани, Абидин Камилов шаир яз, хъсан шаир я. За са бязи гекъигзавай, акъваздай, гила гатӀунзавай шаирар хьиз туш, чаранвай шаир я. Маса патахъай, тапшурмишзавай вичиз кӀвалахар лап дикъетдалди кьилиз акъудзавай кас я. Корректировка ктабрин патахъай хьайитӀани, гайи вахтунда чна виридалай шумуд корректировка тухвайтӀани, адаз гьикӀ ятӀани гьана ошибкаяр жагъизва. Вучиз лагьайтӀа ам дикъетдивди гатӀунзава кӀвалахдиз. Маса вичин ярар-дустарихъ галаз, мугьманрихъ галаз, инсанрихъ галаз лап инсанвилин къайдада тухузвай инсан яз чида заз ам. Гьавиляй за инал куь виридан вилик лугьузва хьи, Абидин Камилов лайихлу я лап хъсан къиметдиз. Са вахтунда редакторвилизни чна гайи тир адан, редакторвилиз гьа кӀвалах, амма са бязи месэлайриз яб тагуниз килигна, амма редакторвилиз чаз шикил хьанач, маса манивал гузвай кӀвалахар ава. Ну, адалай гьа кӀвалахни эгер чна ганайтӀа, гьа кӀвалахдал вахтунда хьанайтӀа, лап хъсан газет вилик фидай тир. Ну, гзаф вахтунда инсанар гила жедайди, кӀандайвал вири жедайди туш инсанриз, ахпа наразивилерни жедайди. Газет, журнал, амма наразивал галачиз жедай кӀвалахар туш. Ну, гъавурда гьатна кӀанда. Заз инал са куплет кӀелиз кӀанзава. Чин чуьхуьн тавуна, ада авайвал девирдин гьалар вичин шиирра къалурзава, «Замана» шиирда: Мад гьи жуьре акуй вун чи вилериз, на шумуд чин акьаждайвал, замана, мус акурай са югъ кесиб эллериз, шумуд патахъ акьаждайла, замана. Вуч паталди бубайри чан ганай чи, къадим мегъуьн тарахъ къе вак ахъайна, вуч паталди чандал цӀаяр кӀанай чи, халкьдин девлет къе кьуд патахъ апайна. Са жув патал яшамиш хьун гунагь я. Пакад йикъан сагьибдарар хьурай вуж, вирдан кьилел алайди са Аллагь я, хайи чилел жув лукӀ хьунухь я лап гуж. 1994 лагьай йисуз, гьелбетда, гьа перестройкадин чӀуру гьалар арадал атунихъди, таъсирдихъди кхьенвай шиир я. Гьелбетда, алай вахтунда са кьадар дегишвилер хьанва, иллаки чи районда хъсан дегишвилер хьанва лагьана, гьахьтин информация маса районрайни къведайла чна са тӀимил кьван кьил хкажзава. Заз йикъара мугьманар авай Ахцегь районда. Гьабуруни лагьана, куь районда хъсан и кӀвалахриз фикир гузва. Ажеб жеда чи районрани гьахьтин фикир гуз хьанайтӀа. Майрамтухуре чна мярекат тухвана шииратдин, гьанани гьахьтин ихтилатар хьана. Гьелбетда, яваш-явашди гьабуруни гьани шаирар, гьани яратмишдай ксар чахъ галаз алакъада авазва. Гьани чӀехибурни гъавурда гьатзавай хьтинбур я. Яваш-явашди гьанрани кӀвалах хъсанвилихъди элкъуьн чи виридан мурад я. Лезги халкь сад хьана кӀан я. Ну, ихьтин къенин мярекатдиз са условный хьиз шей ятӀани, почётная грамота гузва шаир, Россиядин журналистрин союздин член, Дагъустандин культурадин лайихлу работник, Лезги писателрин союздин Сулейман-Стальский райотделенидин председатель Камилов Абидин Саидовичаз халкьдиз, ватандиз намуслувилелди къуллугъ авунай, меденият, эдебият, дидедин чӀал хуьнин ва вилик тухунин кардихъ кьетӀен пай кутунай ва вичин юбилейдихъ галаз алакъалу яз. Агъа СтӀалрин дуьньяда ад ава, бажарагъар лигимардай чад ава. Чахъ дишегьли композитор сад ава, гьар манидихъ халис милли дад ава. Квез виридаз чизвайвал, чи Абидин Камилов шаирдин чӀалариз гзаф, 20-лай виниз чӀалар теснифнава, манириз элкъуьрнава, чи бажарагъ ава, гзаф йисара чи райондиз къуллугъ авур дишегьли Абуталибова Маина Саидовнадиз. Ихтияр це заз, къе гьам инал алач, чаз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава дишегьлидиз. Гьахьтин зегьмет чӀугвазвай, къуьн-къуьне туна чи милли культура паталди еке вичин пай кутунвай кас я, кутун ийизвайди я. Ва заз исятда са мани тамамарна кӀанзава заз Азим Ризаева, Абидин Камилован чӀалариз кхьенвай. Гаф гузва председатель Координационного совета профорганизации Сулейман-Стальского района Халимбеков Халимбек Джарулаевичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, юбиляр, чи Абидин Саидович ва мугьманар. Заз къе и межлисдал мубаракиз кӀанзава чи Абидин Саидовичаз, адан хизандиз ва вири яратмишунрин жергеда авай чи стхайриз къенин сувар. И сувар и йикъара чи районда лап чӀехи сувар хьана. Чи чӀехи, чи виридан рикӀ алай Сулейман бубадин дом-музей, музей-кӀвал ачух хьана. Са хаинди гъил хкажна, цӀар кярна, ани чи халкь вири тупламиш хьана, кьиле чи Нариман Шамсудинович аваз, Имам Яралиевич аваз, чи чӀехи меценатар яз Сулейман Керимов, Сардаров Рашид ва Зураб аваз, вири халкьдини чпивай жедай зегьмет чӀугуна гьа музей арадал хкана. Гьанал Абидин стхад пай квайди гьаник, гьам вилик кваз гьа чи шаирар. Ахпа мад заз лугьуз кӀанзава, Куьредин ярари гзаф чи районда и кӀвалах вилик тухузва. Шиирар кхьизвайбур чи арада мад акъатзава, школайра авазва. Аялар исятда лап лезги чӀалал алахъзавай къайда курла, маса районри чал пехилвал ийизва. Исятда Ахцегьиз фейитӀани, Магьаррамдхуьруьз фейитӀани, за авайвал лугьузва, вири урус чӀалал рахазвай школада. Чини исятда Кьасумхуьруьн школада санал рахазва лезги чӀалал, урус чӀалал. Ну, амай школайра гьа КВН-ди развиваться авурзава, чи халкьдин, чи дерин къатара гьа лезги чӀал хуьзва, чи лезги литература, поэзия чи вилик кутазва. Квез чухсагъул. Куь чан сагърай, вирида и рекье зегьмет чӀугвазвайбур. Ва къенин и сувар мадни мубарак хьурай, Абидин стха, ва и чи координационный советдин патай са благодарственное письмо кхьена аваз. От имени Координационного совета профсоюзных организаций Сулейман-Стальского района Республики Дагестан объявляется благодарность писателю и поэту, наставнику и достойному человеку Камилову Абидину Саидовичу за многолетний добросовестный труд, значительный вклад в развитие лезгинской национальной культуры, обычаев, традиций и активную гражданскую позицию. Гаф гузва информагентстводин руководитель Асланов Жабраил Агамирзаевичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу шаирар, дугъриданни къе чи коллективда еке вакъиа я, им фад вил алай кӀвалах тир. Чи Абидин Саидовичан яратмишунрин кӀвалах къейд авун ва гьадаз инал вири кӀватӀ хьана, чна лугьудай келимаяр къимет гун. Дугъриданни Абидин Саидович чи газетда, райондин газетда кӀвалах ийиз, вичин уьмуьрдин чӀехи пай гьа и газетдиз бахшна гьада. 25-27 йис газетдихъ галаз алакъа ава. И газетда хьайи вири дегишвилер 80 лагьай йисарла къенин къалди и гьукуматдихъ галаз алакъалу яз, гьада вичин рикӀяй, вичин фикирар гьакӀ ракъурна. Гьа дегишвилер гьада вичин шиирани къалурна. Им еке кӀвалах я, шиирди гьикӀ гьиссзаватӀа, шиирди гьикӀ къалурзаватӀа акьалтзавай несилдиз гьа и кӀвалахар, им еке алакьун я. ГьакӀ хьайила гафар гзаф лагьанва гьада адресдиз ва гьада яратмишунрикай. Гила зун шаир туш, ятӀани чна чи коллективди гьадаз ихьтин грамота гузва за большой вклад в изучение и развитие народного творчества и родного языка, активное участие в культурной и общественной жизни общества. Вот, читата. Заз гаф гуз кӀанзава квез чизвайвал виридаз, и майдин вацра Гъалибвилин сувар чаз кьиле фена, вирида къуьн кутуна, вири школайри, вири организацийри, аялри, вирида чна и Гъалибвилин сувар кьиле тухвана. Заз Абидин Камилова кхьенвай «Гъалибвал» тӀвар алай шиир кӀелна кӀанзавай чи аялди, Алдирова Заиради. Чи ватандал тӀурфанрин циф атайла, ам чукуриз, хъачагар хьиз фейи пуд, 100 касдикай 20 кас хуьруьз хтайла, куь рикӀел хьухь, чун патал чан гайибур, мехъерарна, дем такуна фейибур, гьахъ, намус хуьз, дяведин цӀай кайибур, фашизмдин концлагерра хьайибур. Минет я зи, алудмир куь рикӀелай умуд, даях авай са халкь ийибур, маса чилел сурай кьисмет хьайибур, гел галачиз и дуьньядилай фейибур. Минет я зи, алудмир куь рикӀелай чанар гана чи азадвал хвейибур, Дагъустандай Берлиндиз кьван фейибур, тамазлу тир чи гъалибвал гъайибур. Минет я зи, алудмир куь рикӀелай фашизмдин вичин чка къалайбур, ветеранар, баркалла зар алайбур, къе дяведин шагьидар яз амайбур. Минет я зи, алудмир куь рикӀелай. Гаф гузва за Мурадов Рагьманаз, яр-дуст я чӀехи чи Абидин Камилован, куьцик килиг, шаирди ктаб жеда лугьудайвал, манидардиз гьевескар мани жеда лугьуда. Квез гаф гузва. Так, чухсагъул, баркалла квез. Абидин стхадиз мубаракзава. Абидин стхадин за са кьван хутӀунвай чун фадлай агъсакъалар лагьайди чун райондин. 41 йис я зун кӀвалахиз, жуван райондихъ, жуван дустарихъ, жуван хуьруьхъ, жуван магьледихъ, жуван ватандихъ ялзавай ксар, ялзавай ксар. Баркалла ваз, куь чархачияр чаз бул хьуй, агъсакъалар бул хьуй, дуьнья ислягь хьуй, мубаракрай, квез яргъи уьмуьрар хьурай. Са манини я за, рикӀелай зини манирал вуч, марал. Чубарук хьиз зи бахчадиз атана, муьгьуьббат хьиз рикӀяй живин ЧӀехидаз чи Гаджимурадов Абдулладин халудиз. Гьуьрметлу юлдашар, зун шад я къе и мярекатда участвовать ийиз. Абидин муаллим, има муаллим лагьайтӀани жеда, поэт, писатель лагьайтӀани жеда, редакцияда кӀвалахзавайдани, амма яр-дустни я. За куь ина кӀватӀ хьанвайбуру, поэзиядикай гъавурда авайбуру куьне вири гафар лагьана, за къул чӀугвазва гафарал. За са кьве, амма лугьуз кӀанзава маса, ина случайно зи жибинда акъатна ихьтин ава. Лезги чӀал, има дуьз лагьана инал ведущийди, эгер чӀал квахьайтӀа, халкь квахьна лагьай чӀал жезвай. АтӀа са шумуд цӀудралди, вишералди халкьар чӀал квахьна, амач, арар амач. Инал кӀватӀ хьанвай юлдашар вири, эгер чи районда ва хцабайтӀа, дуьз лезгидалди рахазвайбур, гьабурукай 90% ана и столдихъ галаз сагърай куьн вири. Абидин муаллим, ина за Белинскийдин гафар лугьуд исятда. Употреблять иностранное слово, когда есть ему равносильное русское, значит оскорблять и здравый смысл, и здравый вкус. Им урус чӀалал лагьанва. И лезги чӀалалдини действительно къвезвайди, вучиз лагьайтӀа дуьз чӀал, гьам акъвазнавай несилдиз дуьз тербия гана, чӀал квахь тийидайвал гзаф зегьмет чӀугвазвайди я Абидин муаллимди. Заз лугьуз кӀанзава хьи, перестройка хьана, зун пенсиядиз фена хтайвайди я хуьруьз. Дахди, рагьмет хьуй вичиз, «Лезги газет» квай вилик, гьана Шагьабудин стхади «Лезги газетдин» кьве чинал перестройкадикай кхьенвай абур авай стихотворенияр, куплетар, гьада кӀелиз, хъуьрез гьахьтин, гьакьван бегенмиш тир яш хьанвай, 90 йис хьанвай дахдиз, гьада абур поэзия. Абидин муаллимдини гьахьтин хъсандиз кхьизвайди. За им вучиз лугьузва, вучиз лагьайтӀа къени за Абидин муаллимди кьилив физвайди я, лезгидалди газет кӀелна, ктаб кӀелайла, заз гьана жагъизва, за тийижир гъавурда авачир гафар, вучиз лагьайтӀа зун 30 йис патарал хьана, ну, гъавурда авач. Абидин муаллимди гьа гафарин мана, метлеб дуьз кхьена, ахкузва за, абур столдал алайди я гьамиша. Чухсагъул, куь лезги чӀал хуьзвай, инал кӀватӀ хьанвай вири, ихьтин межлисар гзаф хьуй, яргъи, бахтлу гележег хьурай чи юбилярдиз. Са шаирни авач чаз и дуьньядал дидедиз чӀал туькӀуьр тавур. Абидин Камилова туькӀуьрнавай монолог, кхьенвай ибур чӀалар я, монолог «Дидединни хцин». Зи умуд, зи хиял, зи вилерин нур экуь, гьазур я чанни гуз зун ви рекьеди, бала. Азиз тир диде чан, вун я зи дин, иман, къени заз къвезма ви лайлайрин ширин ван. Зи жафа, зи зегьметар вун патал я, зи хва, заз масан я а ви тӀвар, дуьньядилай я багьа. Диде, ви жафаяр алатдач рикӀелай, хуьда ви тӀвар, намус, фидач терс рекьерай. Захъ ава са мурад, вун бахтлу хьунухь я, ви бахтарин булахдай са хупӀ яд къунухъ я. Диде чан, вун зи рагъ, уьмуьрдин бине я, ви ашкъи, муьгьуьббат гьуьлерилай дегьне я. Мад ава заз мурад, рахаз ви балайрихъ, эхиратдин кӀвализ физ куьнер алаз зи рухвайрин. Зун и чилел атана ви лайлай япаваз, эхирдин манини адакай жеда заз. Диде, вун чи намус, уьмуьрдин даях я, диде, вун чи дуьньядиз экв гузвай са рагъ я. Азиз диде, ви зегьметар, жафаяр гьиссдач чна, чахъ вередар хьайила. Агь, чан хва, агь, чан руш, диде, ватан, мана сад я гафарин. А битаввал, са куьнбайни чӀур жедач. Диде, Ватан. И гафун мана квадарайдаз халкьдин нуьсрет хайи чилел сур жедач. Гаф гузва лезги чӀалан ва литературадин муаллим, Шихидхуьруьн школада вичин зегьмет кваз кӀвалахзавай, мектебда аялриз чи тербия гузвай Нажмудин. Камиловрин хизан заз лап гъвечӀи чӀавалай чизвай. Адан диде-буба, стхаяр, вахар ва вичин хизан. Гьар са шаирдиз илгьам атун патахъай са вуч ятӀани кӀанзавай. Я адаз Аллагь патай хьтин пай гана кӀанда. Мумкин я адаз ирс жеда тун вичин чӀехи буба-дидейривай. ГьакӀ хьайила и хизан вири чпин са хьтин пай авай пара. Абидинан чӀехи стха Ибрагьим Камилов, квем вучиз ятӀани алачир. Ада кӀелдайла университетдани, школада кӀелдайлани кхьизвай тир шиирар. Сифте ада Гагарин завоз акъатай юкъуз ада шиир кхьейди Ибрагьим. Гуьгъуьнлай девирда акъудай туш садни чапдиз, ахпа лагьана ада, за лагьана зи стхади хъсан кхьизва, мад за кхьин хъийидач лагьана. ГьакӀ хьайила Абидиникай шаир хьана, адакай хьана критик. Критик гьадани зини гзафбуру масабуру лугьудач гила. Гьар са кхьей шей гьада Абидина ва зи гъилелай тупӀалай ийизвайди. Вичин меслятар гудай. Амма мумкин за лугьуз манияр вирида лугьузвай тир. Абидин вич школада кӀелдай вахтундани сегьнедал экъечӀиз акробатвилер ийизвай тир. Комедияр акъвадай тир, спортдал рикӀ алай кас тир. Ма гьадалай гъвечӀи стхади зи патав гвай Загьидин муаллим, намус чӀалан муаллим я. Гьадахъ зурба алакьунар авайди школада, вичин гьадан меслятар и КВН-да яшамишзавайди маса алакьунарани. Куьредин гьар са кас ибур авазва са кьетӀенвал авайбур вири. Къелай акъатна заз чизва, Абидин Камилов, мад тикрарзавач, ада ийизвай кӀвалахар, къуллугъар, заз чизва, ада къенлай кьулухъни чи райондин, Дагъустандин, лезги халкьдин виридан рикӀер шадарда вичин цӀийи шиирралди, эсерралди. Ва чунни гьамиша гьазур я адаз чна ихьтин межлисра иштиракиз. Къуй ваз мубарак хьурай ви 65 йисан юбилейди, ви талукьар авай шад мярекат. Ви кӀвале бахтлувал хьурай, ви хизанра, ви виридан кӀвалера шадвал хьуй, берекат хьурай. Сагърай. Гаф гузва чи ученица Тагирова Венерадиз. Дербент шегьер. Дербент шегьер, адан тегьер акурла, аял яз вун ашукь хьанай бинедай. Батраквализ югъди кӀвалах авурла, жагъан чир ваз тухдалди фу недай. Шегьерди ви илгьамвилин цӀай куькӀуьрнай, шаирвилин бахт ганай ваз гъуцари. Рекьин тийир жавагьирар туькӀуьрай, хкажнатӀа ирид лагьай цавариз. Бажарагъди вун дуьньядиз машгьурна, дамахзава ви тӀварцӀелди невейри. Ви тӀвар алай гимни максуз акурла, кинарзава океанра лепейрин. Гаф гузва чи администрацияда зегьмет чӀугвазвай векил, гзаф йисара зегьмет чӀугвазвайди я, кӀвалахзавай Абдулазизов Рамазан стхадиз. Квез гаф. Гьелбетда, къе заз лап шад я чи стха, хъсан дуст, юлдаш, ватандаш Камилов Абидин Саидовичан яратмишунриз талукьарнавай и межлисда иштирак хьун хуш я заз. Вучиз лагьайтӀа Абидин Камилов халис инсан я, хъсан шаирни я, хъсан дустни я. За гьакӀ лагьайтӀа жеда ман, шаирри пролетарского происхождения. Шаирар гьар жуьре авайди. Сабур тарифар ийиз, гьар ам ийизвай масабуруз. Абидин муаллимдиз вичин шииратдин бине ава, вичин халисан хьтин еке чирвал ава, гьам филологияда, гьам литературада, гьам халкьдин фольклорда. За кӀелайла гзаф адан шиирар, заз аквазва гьада, гьелбетда, шиирар муьгьуьббатдикайни я, дуствиликайни я, ватандикайни я, вахтарикайни я, инсанрикайни я. И философский хьтин еке метлеб ава. За и накь ихьтин са ктабда гьадан кӀелна шиир «Вахт ва бахт» лугьудай, еке ихьтин фикир ава, ам яз гьа, гьелбетда, бахтни инсандин, вахтни, вахтарни, абур границаяр авайбур я. ГьакӀ хьайила гьада, гьа шиирди зун еке фикирдик кутуна, авазва гзаф вахтунин шиирар Абидин Камиловахъ. Гьадалай алатна гьада датӀана тухузвай кӀвалах чи халкьдин тарих, чи культура, меденият, эдебият вилик тухунин карда, общественникди иштиракзава райондин вири мярекатра галат тун тийиз. Инал мукьвара хьанвай чи еке мярекат районда кьиле фенва, ам республикадин масштабда еке мярекат хьанва, СтӀал Сулейманан 148 йис, гьадахъ галаз талукьарнавай цӀийиз арадал хканвай музей-кӀвал Сулейманан ачухуниз. Гьа кӀвалахда гьазурвилер аквадайла, гьа мярекатдин еке оргкомитетдин член яз еке кӀвалах тухванва. Гьа юкъузни лагьана кӀан жеда, са жуьредин маса ихьтин ам авачиз, са галатун тийижиз, гьада вичел къачуна гьа мярекат, са сятинин къене официальный делегация къведалди, еке ихьтин кӀвалах тухвана. ГьакӀ хьайила сагърай Абидин муаллим, жуван патан инсан я вацӀун, чун са патай я. А 80 лагьай йисара зи рикӀел алама, зун кӀвалахдайла комсомолда, райком комсомолда, чун рекьерал сад хьиз кӀвачини хъфизвай тир бязи вахтара. Автобусар авай тушир, маса ихьтин ам авачир, кӀвачи, амма сад хуьруьз Зураб хуьрел. ГьакӀ хьайила заз хуш я, Абидин Камиловаз заз лугьуз кӀанзава, сагъвал хьуй ваз, балаяр бахтлу хьуй, чи эдебият, чи меденият, чи культура, шиират мадни виниз акьалтӀай чи халкьдин. Сагъ хьурай вун, вахъ галкӀунар хьурай чаз. Гаф гуз кӀанзава чи мектебдин аялдиз, Газимагомедовадиз. Буюр. И девирдин дердерин пар, кӀула мармар къван хьана зи. Эхиз тежез чӀуру крар, гьахъвал хуьн иман хьана зи. Лугьуникай авач файда, буш къекъвейди ван хьана зи. Мус уьлкведа жеда къайда, югъ кьанвай яман хьана хьи. Гунагькарриз чаз ракъурнай, Аллагьдиз фарман хьана хьи. Эй, Абидин, на хуьх сабур, ам халис Лукьман хьана хьи. Гзафбуруз на кхьей чӀал дердерин дарман хьана хьи. Гаф гуз кӀанзава чи шаирдин къелемдин дустуниз Вадим Жамалдиноваз. Абидин Камилов заз чизвайди я уже са 20-30 йисалай виниз. Абидин Камилов редакцияда кӀвалахдай вахтунда гьадан кьиле кхьейла са шиирдин патахъай ва амай кхьизвай материалрин патахъай гьада постоянно дуьз гъавурда туна, дуьз направление гана, вичивай жедай куьмек ийизвай кас я. Поэзиядин рекьяй лагьайтӀа, Абидин Камилов чна инал кхьизвай шаиррин арада вичиз определённый вес авай кас я. Абидин Камилова кхьизвай шиирриз цӀудралди композиторри манияр кхьенва. Гьабур исятда чи Дагъустандин радиода, чи чкайрин радиовещанийрин, телевиденийрин компанийра гьана постоянно Абидин Камилован манияр лугьузва. Чи халкьди Абидин Камилован манийриз хъсан фикирни гузва, гьадан манияр повторение хъувун патахъай, гьабур мехъерриз, я тахьайтӀа мероприятийриз постоянно гьабур повторять жезва. Абидин Камилов заз хъсан яр-дуст хьиз, гьуьрметлу инсан хьизни чида. За Абидин Камилова кхьенвай шиир авай тир, фад кхьенвай шиир авайди я, вот, 55 лет хьайила. Гьа шиир ма гила мад кӀел хъувунвай ам авач. За инал пакамахъ, инал пригласительный агакьай вахтунда, залан за гила цӀийи са вуч ятӀа кхьиз туна жедач. Зани пакамахъ фад къарагъна хьиз куьнахъ, зун куьнахъ фад къарагъзавай кас я. Зани са кьуд цӀар тесниф хъувуна. Мубарак. Куьре Аби, кхьихь чӀалар, ван хьурай чи дустариз. Ракъурмир дуст, жегьил вахтар, сегь чукӀура дагълариз. Шегьеррани, хуьрерани ви манийрин ван ава, шад межлисрал, мехъерални гьар гафунихъ дад ава. Сулейманан, Эминанни чешмейрай яд хъвазва на, Генжевидин, Хайяманни чӀалар бине кьазва на, Мубарак хьуй ваз хайи югъ, шиирар, шишер, вишер гъилеваз. Садрани вун тахьуй саврух, акурай чаз кьилеваз. Мубарак хьуй ваз, шад хьуй, мад 125 йисарилай юбилейрикай рикӀиз регьят хьуй, чан сагърай. Гаф гуз кӀанзава Гьасан эфендиди Алкадаридин кӀвал-музейдин директор ва гьакӀни Алкьвадрин мектебда зегьмет чӀугвазвай чи муаллим Гьуьсейнов Гьуьсейна. Виридалай хъсан манияр язавайди я Тамава Билбил никӀери. Хъсан шаир хьун патал герек туш фин шегьердиз, герек туш фин, герек туш меркезриз, гьа жуван чкадал, жуван ватандин тама яна кӀанда манияр. На Абидин стха гьа ви манияр язва чи Куьредин тама, чи Куьредин ватанда, чи Куьредин чилел. За инал яб гайила, за и гафар зи рикӀел хвена за. Са вуч патал яшамиш хьун гунагь я. Са вуч патал яшамиш хьун гунагь я. Ви уьмуьр, ви философия, ви рехъ гьа икӀ фенвайди я, ви шииратни гьа икӀ фенвайди я. Чухсагъул ваз ви шиирра, ви поэзияда, ви общественный кӀвалахра, мубаракрай ваз ви, на инал пригласительный билетдални ви яшар кхьенвач, дуьз кӀвалах авуна, кхьин туна. Вот. Къенлай кьулухъни кхьимир. Садан чирди хьурай ви шумуд йис ятӀа. 100 йис хьайила чир жеда. Чир жеда. За исятда зи тӀалабун ихьтин, Абидин стха, са кьве шиир лагь чаз, ви шиирар. Гьа исятда. Ахпа мад лагь, исятда лагь. Уьмуьрдикай веревирдер. Ара-ара акӀ жеда заз дуьньядиз, зун гзаф фад ва я лап геж атана, зун физва зи уьмуьрдин рекьяй дуьз, шегьредай ваъ, дере-тепе атана. За садрани регьятвиле калтугнач, заз зегьметдин гьекьедин дад таниш я, буба течиз я за хамвал авунач, зун девирдин пар кӀвалахиз вердиш я. Асайишдихъ намус маса гайид туш, за дамахда жуван несибвилелди, я тӀалабиз масдан гъенел фейид туш, жуван хизан хуьз жуван кьве гъилелди. АкӀ туширтӀа, закай шаир жедачир. Са бязибур хьиз зилидиз элкъведай, хур экъисна кьил виневаз фидачир, кичӀ рикӀеваз, кьил хураваз къекъведай. Заз ришвет гун я къачун чир хьайид туш, заз яван фу виртӀедилай ширин я, бязибур хьиз пицӀ галачиз хайид туш, халкьдин тӀал зи тӀал я, дердер къалин я. Зи халкь патал зун чанни гуз гьазур я, садбур ава ватанни кваз маса гур, зун хьтинбур са шумуд виш агъзур я, ватан маса гур инсан я гурбагур. Заз чидач, зун лап фад я лап геж хьана, уьмуьрдикай лацу пех хьиз гьиссзава, садбур хъуьрез зи вилерал кьеж хьана, инсанвални ахъ сабур хуьз кисзава. Ара-ара акӀ жеда заз дуьньядиз, зун гзаф фад ва я лап геж атана, зун физва зи уьмуьрдин рекьяй дуьз, шегьредай ваъ, дере-тепе атана. Абидин Камилов, куь гафариз алава хъувун паталди за чи аялдиз гаф гуз хъийизва. Буюр, шиир кӀелда квез. Зун зи намус къакъат тийир дустар я. Намус белез зун уьмуьрдин устӀар я. Маса югъ чаз къалур тавуй Худади, асайишдихъ намус маса гудани? Ара-ара лугьуда заз намусди, гьич садрани кьамир на вун махсусди. Жуван рекьяй вун масанихъ экъечӀмир, я садрани девлет кӀватӀиз эгечӀмир. А девлетар руьхъвед кьун хьиз чкӀида, девлетлуни тӀал рикӀеваз рекьида. Шиирдихъни са юкъуз ажал галукьда, амма адан руьгьдин девлет амукьда. Шаирдин тӀвар цава гъед хьиз винева, адахъ вичин эбеди тир бине ава. Гьардахъ авайди вичин экуь къастар я, за ачухайди квез рикӀин астӀар я. Зун зи намус къакъат тийир дустар я, намус беле зун уьмуьрдин устӀар я. Гаф гузва чна Дадашев Рамазан Гьажиметоваз. Гьуьрметлу юлдашар, лезги мисалда лугьузвайвал, дагъ дагъдал гьалтдач, инсан инсандал гьалтда. Дугъридан гьакӀ язва. Гьеле чна университетда кӀелдай вахтунда Абидин Камилов са кьве курсуниз залай гьадавай, чун гьана кӀеви яр-дуст тир, дустар тир. А са вахтунда чна газетдани, чӀалан газетдани кӀвалахна. Виликдай ана кӀвалахзавай Магомедов Даниэл авай редактор хьана, ахпа гвена чи Абидин Камилов кӀвалахна. Мад чна санал, рагьмет хьуй вичиз, Алирза Саидова са бицӀи хьтин кружок тешкилна. Шиирар кхьиз, абур чириз. Гьанани зунни Абидин санал яр-дуст тир. Университетар куьтягьайла, заз кьисмет хьана школада кӀвалахиз, Абидин стха редакцияда хьана. Гьанани чун акваз, гьадак гвени чун мадни мукьва хьана, къавум-къардаш хьана. Вот ихтияр це заз и зи къавумдиз 65 йис хьанвай, амма са шиир дугъриданни кӀел. Мадни вине хьурай ви ад, зи кӀеви дуст, къавум-къардаш, къени инсан, къилих яваш, шиириятдин чӀехи устад, мадни вине хьурай ви ад. Баркаван тир гатфар бере, безетмишна дагъни дере, яран сувар вун хайи югъ язва, шаксуз Худад буюругъ. ЧӀал жида хьиз хци я ви, намусни мез акьван михьи, лув гузва къе ви манийри, мубаракрай, къавум зари. Гьам Майрудин, гьам Нажмудин, Агьмедпаша, гьам Сажидин, рикӀе авай къастар экуь, хийир-шийир дустар экуь. Эркек хва тир хайи халкьдин, Куьредин ярар макандин, мягькем тир са дестек я вун, гьар са карда куьмек я вун. РикӀин къеняй чиз ви тӀал-квал, Рамазана теснифна чӀал, рикӀ чразвай лап акадин цӀал, бахтарин нур къуй зи дуствал. Чухсагъул. Азиз дустар, зун шад я къе чи мярекатдиз гзаф лезги чӀалан ва гьакӀни муаллимар атанва, гьар жуьреба-жуьре рекьерай тарсар гузвай чи аялриз. Гьахьтинбурукай са муаллим Вини СтӀалрин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Муталибова Минаятаз за гаф гузва. Гьуьрметлу инал ацукьнавай юлдашар, зунни къе шад я чи районда гзаф машгьур, вирида вичин хатур-гьуьрмет хуьзвай, вичиз еке гьуьрмет авай, гьакъикъатдани гьуьрмет авай Абидин Камилован ихьтин шад мярекатда иштиракунал. Заз рикӀел хкиз кӀанзава, 70 лагьай йисарин эхирра садра зун Махачкъаладай автобусда аваз хкведайла, и чӀехи несилди чизвайди я, а вахтар гьихьтинбур тиртӀа, автобусар чкаяр тежез, инсанар кӀвачел акъвазда, чӀикьа-чӀикьа ацӀана, чун хквезвайдини, заз чиз ихьтин суварин йикъара сад-кьве югъ гайила, гьелбетда, гьарда чи кӀвализ хквез кӀан жеда. Гьа икӀ сиви-сив ацӀана автобусда аваз хквезва, чун кӀвачел акъвазнава, абур кӀвачел акъвазна, ацукьдай са тӀимилбурни ацукьнава. Са арада, ну, гьикӀ жедайди, автобусда гъулгъула гьатна, гьарда са ихтилатиз, рахаз-амиз. Са арада автобусдин кьулухъай са ихьтин, это, Левитанан сесини немсериз гьикӀ таъсирзаватӀа, гьа гьахьтин таъсир авур ванцелди шиир кӀелзава са гадади, гададин ванцелди. Гьа шиирдин гила ихьтин мана зи рикӀел алама са тӀимил. Гьамни тир ингье шиир кӀелна чи Ярагьмед стхади Эбеди цӀукай. Обелискдикай, Эбеди цӀукай тир гьа шиирни. Гьанал ихьтин са цӀарни зи рикӀел аламукьна, гьамни гьамиша фикирдай акъатзавач гьа сесни гьамни. Гьамни тир ихьтин Эбеди цӀал пӀапӀрусдик цӀай кхьезвай ихьтин ахлакь авачир жегьилдикай, гьадаз ихьтин туьгьметзавай шиир тир. Автобусда абур гьелбетда вири кис хьана, вирида яб гуз хьана. Ну, университет куьтягьна зунни, кьисмет гьар я, гьарни къакъатзавайди я. Са кьадар йисар алатна, заз гила ни кӀелзава, вуж я и шиир кӀелайди заз чизвач. Я ана кьулухъ элкъвена килигналда аквадайвал авайди туш, автобус ацӀанвайди. Ну, гьа икӀ йисар алатна, хтана зун гила жуван патариз, хуьруьз хтана. Ахпа хуьруьз хтайла ина чир хьана заз гьам Абидин Камилов тирди. Гьадан сес тирди гьа чӀавуз акъатайди. За чидач, ада вичин рикӀел алама-аламач, но зи рикӀелай гьа сес гьа чӀавуз авур таъсир акъатзавай туш. Гьахьтин таъсир авурди гьа чӀавуз. Ну, адалай кьулухъ гила чун хейлин ихьтин школада, районда тухузвай мярекатрал дуьшуьш жезва, гьалтзава. Садрани гьада чи школада хьайи мярекатрани ваъ лагьана иштирак авурди я, сагърай вичи, чи чан сагъ хьуй, гьамиша иштиракзавайди я. Ну, гила шаир яз гьам адан шаирвиликай рахана хьайитӀа, чи Фейзудин Агъаеваз пуд мани лугьудай са хъсан шиир авайди я. Ватандикай, дидедикай ва кӀанивиликай, муьгьуьббатдикай пуд мани. Вуч лугьузва лугьузва хьи, вуна, ви вуч лугьузва, бес абурукай гьакьван вирида манияр лагьанвай темаяр я, затӀар я: диде, ватан ва муьгьуьббат. Гьа и пуд темадани, гьабур кьилин темаяр я, ма гьи шаирди хьайитӀани. Абидин Камилова вичин гаф лагьанвай кас я, вичин хатӀ авай кас я. Гьадан шиирар масадан шииррихъ галаз какадриз жедач. Ада бязи чи шаирри хьиз гьакӀан патетический, тӀа кьуру, высокопарный гафар лугьузвайди туш вичин шиирра. Гьакъикъатда, действительно, рикӀин къеняй къвезвай, вичи инал лагьайвал, намус гьамиша хвена, гьа рикӀин къеняй къвезвай гьакъикъатдин дуьз гафар лугьузвай шаир я. Инал адан шиирар кӀелайбуру, ахьтин хъсан шиирар чпиз таъсир авур хкяна ийизва. Заз гила инал ихьтин муьгьуьббатдин шииррикай лугьуз са шиир кӀелиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа муьгьуьббатдикай чаз чи лап ихьтин гуьзел эсерар яратмишнавай шаирар авазвайди я чаз. Етим Эмин, Алирза Саидов хьтин, Ибрагьим Гьуьсейнов хьтин, чаз чи Майрудин муаллим хьтин ва маса-маса шаирри хейлин чпин хъсан эсерар яратмишнавайди я. Вот Абидин Камиловазни гьа темадайни хейлин шиирар авайди, гзаф адан шиирар инал къейдна, манийриз элкъвенвайди, абур манийриз гьикӀ элкъведач кьван, абур гьа мани хьиз къвезвайди. Гьахьтин са шиир куь фикирдизни гъиз кӀанзава, гьамни чи мани я, «Яру перем алай суна». Яб це, гьикьван хъсан, гьихьтин михьи гьиссер, гьикьван асантдиз, регьятдиз, хъуьтуьлдиз гьада туькӀуьрнаватӀа. На зи рикӀе куькӀуьрна цӀай, яру перем алай суна, пайда хьана варз хьиз ацӀай, зун серсер яз туна вуна. Вун къизилгуьл бубу яни, яру перем алай суна, ви вилерин нурари зи рикӀ цӀурурна, есир кьуна. Дишегьлидин гуьрчегвилин таж яз вун зи рикӀе ва руш, зи гьиссерин керчеквилин шагьид яз чӀал рекье ва руш. ЧӀалакайни мани хьана, къе виридан мецел ала, яру перем алай суна, са жаваб це, вил квел ала. Вун заз вучиз акурди тир, яру перем алай суна, за мад туба авурди тир, квадарна зи ахвар вуна. Гьуьрметлу дустар, ихтияр це заз гаф гудай чи шаир, журналист Райсудин Набиеваз. Чи къелемдин гьуьрметлу дуст, гьуьрметлу юлдаш Абидин Камилован тӀварцӀихъни рахай санбар юлдашри авур гъвечӀи хьтин докладра вири къейд авунва адан алакьунар, адан яратмишунин рекьер, адан вилик кумай гележегдин месэлаяр ихьтинбур ятӀа. Ада гьихьтин вичин хайи чӀалалди, дидед чӀалалди къекъведалди гьихьтин хъсан яратмишунар арадал гъанватӀа, 12 ктабдин агъана ктабар акъуднавай автор, им гьелбетда чӀалан халис устад я. Лап лап дежер кьван халис устад я. Ам гзаф чкайрай агъадай виниз, винелай агъуз физ хтанва лезги чӀалан и патай а патаз акъатна. Заз лугьуз кӀанзава, гьам устӀарни устӀар я и рекьяй. Адаз гьинал гьихьтин гаф ярашугъ ятӀа чизва киде вахтунда. Чнани яратмишунар, за тӀимил кьван геж башламишда, чна гьамиша гьадалай чешне къачузвайди. Яшди зун я чӀехи ятӀани, за Абидина кхьинрилай, Абидина лугьунрилай, Абидина вичин вуч ихьтин мярекатдал кьиле тухунилай чна гьамиша чешне къачузвайди. Гьа чешне къачун буржарикай я, гьакӀ тахьайтӀа жедай туш. Ам вуч лагьай гаф я? Амма хъсан тежриба чирун лагьай гаф я. Хъсан тежриба къачун лагьай гаф я. ТахьайтӀа са бязи вахтара жезва тежриба авай гьихьтин инсан кӀантӀа хьуй, кӀантӀа устӀар хьуй, кӀантӀа шаир хьуй, кӀантӀа хъсан кӀвалахзавай лежбер итим хьуй. Ни хъсан кӀвалахзаватӀа, гьадалай дагъла кӀвалахзаватӀа, чешне къачуна кӀанда. Ахпа гьа муькуь юлдашдини гьахьтин кӀвалах арадал гъидайвал. За яргъалди куь фикир желб ийидач, гьуьрметлубур, ада лазим тир ихтилатар, лазим тир келимаяр а юлдашди гьарбирсиз лагьанва. Чухсагъул. За лугьуз кӀанзава, Абидин стхадиз и къенин межлис, и вичин ханвай югъ мубарак хьуй, вичихъ мягькем сагъламвал хьуй. Вичин хтулрихъ галаз, вичин веледрихъ галаз, вичин мукьва-кьилийрихъ галаз, вичин дустарихъ галаз гьамиша килигна лугьуз, хъуьрез, ихьтин яратмишунрин мярекатра иштиракиз, и кӀвалахар вилик кутаз, гьадаз сагъвал гуй, гьадан кӀвалахар мадни вилик фирай. Лезги чӀалакай чун рахана хьи, лезги чӀал Абидин стхадин хиве самбар месэлаяр хьунва, авазнава, амазнава, лезги чӀал вилик тухун патал, хуьн патал, ам михьун патал лазим тушир шейэрикай. ГьакӀ хьанмаз чнани адахъ галаз гьа и рекье зегьмет чӀугвада, кӀвалахида. Заз Абидин стха Асад-хуьряй тир чӀал чида. Зун хуьрени са сеферда, зун дуьшуьшдай акъатайди я ман. Дуьшуьшдай акъатайди я. За гьадахъ галаз алакъалу яз Абидин стхадиз са шиир кхьенва. Шиирдин са пай гьадаз талукьди я. Шиирдин муькуь пай Асад-хуьруьз талукьди я. ГьакӀ хьанмаз ам адан ватан я. За иштялди куьне кӀелдай ихтияр заз гуда. Шиир кхьенвай вахтни язва а гьуьрметлу касдин 60 йис тамам хьанвай вахт. 60 йис тамам хьайи юбилейдин вахт я. Зун шад я къе 60 лугьур гатфарин югъ атунал, азиз дустар шаден кутан Асад-хуьруьн дугунал. Куьре пата экӀянавай, килиг, дустар, суфрайриз, сагърай Абид элкъуьрнавай ричалтин сес чӀалариз. Куьре пата зарияр чаз пара ава камаллу, Кьасумхуьрел хивдиз ричӀаз физва Абид савадлу. Гьелбетда, шаир, писатель, журналист, муькуь кас ибур гьамишалигни рекье авай ксар я. Рекье хьун им цӀийи темаяр жагъурунлай гаф я, цӀийи темаяр винел кӀвалахунлай гаф я. Гьа и кас гьа ихьтин рекье хьунва, авазнава, за иштялди а рекьер гележегдани адан вилик ачух жеда. Лув це мани Асад-хуьруьн кьилелай. Лув це мани Асад-хуьруьн кьилелай, килигдайвал шад межлисриз винелай, шадвилин нагъв къвезва, дустар, вилелай, Абидинан юбилей квез мубарак. Берекатлу Асад-хуьруьн накьварал акъатна ви аял вахтар, Абидин, атанва ви уьмуьр шегьред ракӀарал, бахтлу хьурай гила девран, Абидин. 72 ктаб гьелелигда кхьенва, ядигарар чал агакьна, Абидин. Мад гьакьванбур кхьин патал гуьгъуьна, авайдал шак гъизвач за гьич, Абидин. За шиирда кхьенвай муьжуьд ктаб, а вахтунда муьжуьд ктаб тир гьакъикъатда. Ну гила касди килиг, за гьикӀ лагьайтӀа, кӀвалахар вилик физва. Мадни вилик фирай, 12 ктабди гуьгъуьнал тамамнавай. Аллагь рази хьуй. Заз тӀалабиз кӀанзава Керим Камиловаз са мани мадни тамамарна кӀанзавай чи Абидин Камилован чӀалариз кхьенвай. Гаф гузва чи шаирдин къелемдин дуст, шаир Ражабуллагь Салмановаз. Абидин Камилов заз чиз фадлай чизвайди я. Зун ам таяр туширди я кьведни. Фадлай чизвай яр-дустни я. Инсандиз мезни рикӀ ана. Зи дустуни рикӀ хци хьурай, мез ширин. Гзаф ихтилатар квез дуст куьлаз кӀанивалиян пайгардач. За дустуни кхьенвай са шиир кӀелда квез. Дустуни. 25 хьана яшар, дегиш хьана чилин ухшар, за тушар чӀал атӀуз къашар, уьмуьр гьалай дустар кьилин. Илин дерях кьуна мягькем, вегьезва ракь гъамар уьтквем, гъиле кьуна хци къелем, уьмуьр гьалай дуст Абидин. Ава дуст вахъ кьиле хъсан, акъатнач гьа сивяй такӀан, кьабул ийиз атай мугьман, уьмуьр гьалай дуст Абидин. РикӀ хци я асландилай, чан кӀеви хьуй гьулдандилай, мез ширин я чӀагъандилай, уьмуьр гьалай дуст Абидин. Уьмуьр гурай дуст ваз яргъал, кеменни тар алаз хурал, рази хьана гайи йикъал, уьмуьр гьалай дуст Абидин. Кьиле тухуз ви юбиляр, кӀватӀ хьанава вири дустар, ви адресдиз лугьуз тостар, гур я межлис, дуст Абидин. Мубаракрай ваз хайи югъ, ая вуна халкьдиз къуллугъ, чандин сагъвал мадни хьунухь, чи виридан мурад я, дуст. Гьадахъ галаз са кӀватӀ амана ма имани. Жегьил я гьелелда. 25 яшар хьана, дегиш хьана сес. Чи жегьилрихъ галаз ама жегьил я вун бес. РикӀ хци я асландин хьиз, кӀвалахда зирек, мадни хьурай Абидин ваз и Аллагь куьмек. Акьалтзавай несил икӀ кутазва кӀвале, зегьмет чӀугу кӀела лугьуз агъуриз къуьне. Рахадайла ширин я мез, билбил яни вун, гьа вун акваз ийида за зи никӀел жагъун. Илимдин рехъ деринарриз алахънава вун, Сулейманан багъда авай рагъ я вун гатун. Кхьихь, шаир, кхьихь чӀалар, аквазмай кьван экв, акурай чаз вун гьамиша гьа икӀ зирек. Гаф гузва КӀварчагърин дворец культурадин директор Наврузов Зейнуллагьаз. Гьуьрметлу юлдашар, инал рахай яр-дустари, мугьманри ачухди чпин фикирар лагьана Абидин стхадикай, гьакӀ хьайила заз идакай крал ихтилатар яргъалди акъвазиз кӀанзавач. Абидин атанвайди я вичин шииратдин рекьиз кьетӀен вичин хатӀ гвай шаир яз. Амма Абидин стхадихъ галаз зун таниш я чун, ада редакцияда кӀвалахизвай чӀавалай, амма хтай чӀавалай адаз къекъведайла чна санал кӀвалахизва. Зани газетдихъ галаз алакъалу яз гъвечӀи-гъвечӀи макъалаяр, информацияр чи дердияр ракъурзава. Акай вахтунда заз гила гьадаз кӀанзавайди единственный вуч я лагьайтӀа, сад лагьайди кӀанзавайди чандин сагъвал я, и дуьньяда ислягьвал. Гьа вичи шиирар кхьизвай рекье мадни хъсан агалкьунар хьун. Адахъ галаз сад хьиз за Абидин стхадиз кхьенвай са гъвечӀи шиир авазва, а шиир кӀелда за, яргъал ихтилатар ийидач. Март гатфарин сифте варз я цуькверин, гьам зегьметдин, гьам садвилин рикӀерин. Хайи хуьруьз гъанва шадлу рекьери, азиз дуст, ваз вун хайи югъ мубарак. Яратмишна поэмаяр, шиирар, маниярни я ви руьгьдин ивирар. Сахтан гуй ваз гьакӀни яргъал уьмуьрар, азиз дуст, ваз вун хайи югъ мубарак. Гьар са югъ ви уьмуьрда са сувар хьуй, беден сагъ яз мадни 100 йисар хьуй. Бахт, сагъламвал ваз эбеди лувар хьуй, азиз дуст, ваз вун хайи югъ мубарак. КӀварчагъ Зейнуллагь мугьман яз атанва, ви гьуьрметдай къе ваз и чӀал атӀанва, ви межлис къе ви мугьманрай ацӀанва, азиз дуст, ваз вун хайи югъ мубарак. Гьуьрметлубур, къе чаз Хив райондай, чи къвалав гвай районрикай сад я, гьана чаз мугьман атанва, Эмирбеков Демирбегиз гаф гуз кӀанзава. За атайла зи дуст Шабатан шиир кӀелзавай. За ида шиир кӀелай кьулухъ заз лугьудай гафар кьадай туш лагьана за. Ну, дуст, са половина за яб гайиди. Гьа половина яб гайила, муькуь половина за добавить ийида. Абидин заз чиз гзаф йисар я уже. Ам стха авачирдаз стха я, дуст авачирдаз дуст, бубайри мисал авай хьиз, но куь къурхуж жемир, стха авайдазни стха я ам. Дуст авачирдазни дуст я. Ада чаз, зун и чӀалаз, лезги чӀалаз зайиф я, ну, Абидина чӀугвазвай зегьмет, килигайла чӀал дуьзриз, гафар дуьзриз, заз гзаф куьмек гузвайди, куьмек гунвайди я, вуч бахтлу хьурай. За, дуст, ваз са фейи йисуз чна Шабатован са компания авайди Кьвар келледал. ЦӀи за ваз приглашать ийизва, живет хура жив амаз. Живет хура жив амаз, жив авайди хъвачин гизабур. Живет, амма геж хьана адан, живет хура жив куьтягьвиле атана. Ида ваз приглашать ийизва чи ярар-дустарни галаз, жив амаз, гьанал са кӀелниз. Заз гьакӀни гаф гуз кӀанзава чи съёмочный группа, чи КТВ-дин, чаз еке куьмек гузвайди я, чахъ галаз санал гуьруьш аваз кӀвалахзавайди я, еке пай кутазвай инсанар я. Гьана кӀвалахзавай инсан тир, милаим инсан Низамудин Магьмудоваз гаф гуз кӀанзава. Заз Абидиндахъ, зун са аял яз, са тӀимил кьван арадиз атай кьулухъ чир хьайи кас я. Гьам Абидин Камилов халис шаир, чӀехи гьарфунлай кхьиз лайихлу кас. Гьавиляй къе гьадахъ галаз са столдихъ ацукьна, са кӀвалах авунал за шад я. Вахъ еке агалкьунар хьуй, генани ви дустарин круг, ви кхьизвай ктабрин стопка кьакьан хьуй. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу дустар, Абидин Камилован чӀалариз кхьенвай Шамсият мани тамамарда чи манидар Азим Ризаева. Абидин Камилован багъриярни атанва чпин и мярекатдиз. Заз гаф гуз кӀанзава чи Абидин Камилован стха тир, Камилов Загьидин Саидовичаз, инглис чӀалан тарсар гузва Шихидхуьруьн школада. Буюр, квез гаф гузва. Заз вучиз лагьайтӀа къе шад я зун ихьтин мярекатдин иштиракунал. Куь вирида чан сагърай, къе вахт жагъурна стхадин межлисдиз атанвай квехъ виридахъ чан сагъвал хьана, кӀвале шадвал, бахт, берекат хьана, куь балайрикай рикӀ шад хьана, дуьньяда яшамиш жезвай хьурай. Зун вуч лугьуз кӀанзава мад, стхадикай, стхади гъвечӀи вахтарикай чи, жегьил вахтарикай хьайитӀа, белки гатфарна лугьуда, или ятӀа лугьудай туш. Заз лугьуз кӀанзава, ма, рагьметлу чи дахди рикӀ алай тир ихьтин шиирар теснифдай тир гьадани. Гьада хтулризни кхьидай. Ну, за шиирал гьа, шииратдал рикӀ кун, скорее всего, гьана, гьада ганвай хьтинди гьа, ама. Гьада амир. Ахпа заз вуч лугьуз кӀанзава, ада тӀвар-ван авай немсерин ам авайди я, шаир, политик, Иоганн Вольфганг Гёте лугьудай. Гьада лагьанвайди я: Wer eine Fremdsprache nicht kennt, weiß nichts von seiner eigenen, лагьана. Кто не знает иностранного языка, он ничего не знает о своём родном языке, лагьана. ГьакӀни жуван дидед чӀалаз, жуван лезги чӀалаз хъсан къимет гузвай, сад-кьве маса гьукуматдин чӀаларни чир хьана кӀан жеда. Зун гьа рекье фена, лагьайтӀа за вичи чӀалай шегьерра кӀелай хьана, зун кузвай, шииратдикай ам хьана, къерех хьана, хьана. Ну, икӀ ятӀани, ну, ам я. Вуч лугьузва, Абидин стхадихъ мадни еке галкӀунар хьурай. Адаз чи рагьметлу дидеди лугьудай тир, чан шад хва лугьудай тир, амма гьа гъвечӀи чӀавалай гзаф ахьтин, ам, цирковой номерар хуьз, акробатический абур ийиз, патал хуьрерин тухудай тир ихьтин ам ийиз. Амма ахьтин ам тир, шиирарни теснифдай гьа чӀавалай, вичин дустар галаз гьана абур туькӀуьриз, стенгазетар хьтинбур ийиз гьана. Ахпа мад ада университетда кӀелдай вахтунда, гьикӀ ятӀани чун ам хьана, армиядай хтана Германияда, зи дустар авай чкада, служить вичин мажбур, амма кьилиз акъудна вичин мажбур, амма хтай вахтунда чун хьана однокурсникар. Ам са пата хьана, филологический факультет, зун хьана факультет иностранных языков гьана кӀелиз. Так что чун са йисан выпуск я. Ада урус чӀал, лезги чӀал, амма мягькемарни чирна гьабур, амма за атӀа, чтобы бить врага, надо знать его оружие лагьанвайди тир, ада са тӀвар-ван авай зурба ада разведчикди. ГьакӀни маса гьукуматдин чӀаларни чирна зун гьаниз ам хьана. Къуй вичин гележегда вичин шииратдин рекье, вичин уьмуьрдин рекье хъсан агалкьунар хьурай. Куь вирида чан сагърай къе межлисда иштиракнавай. Мад за ахьтин яргъи ихтилатар ийидач, куь вирида чан сагърай. Ихтияр це, азиз дустар, заз гаф гудай чи юбиляр Абидин Камиловаз ва Абидин Камилов, куьне кхьенвай, теснифнавай шиирарни са кьве кӀелнайтӀа, чаз шад тир. Зи межлисдал атанвай чи балайрихъ, Герейханован совхозда зи са кьадар шиирар кхьена гьар темада. Абуру инал къейд авурвал, докладчийрини, рахай юлдашрини, зи яратмишунрин гьакъикъатдани кьилин чка кьазва муьгьуьббатдин, гражданвилин лирикади ва гьакӀни философиядин темади еке чка кьазва. За квез и муьгьуьббатдин темада са шиир кӀелда. Квез чизва, алай варз и бубайрин варз я, и гьа чӀавуз кхьей са, 34 лагьай йисуз кхьей са шиир кӀелзава квез. Гьар сеферда бубайрин чуьл акурла, баркаван ник, цӀай куькӀвена бубайрин, кузва сад хьиз, тешпигь хьана шикилдиз, куьз ятӀани бубайрин чуьл акурла, сифте темен вун къвезва зи фикирдиз. За гъил кьурла, кьил са патахъ авуна, ярх куткай чин кӀевирнай на чӀарарив, зун лалди хьиз тунай на мез кьурурна, чка кьунваз рикӀе агъзур чӀаларив. Ахъа жезвай бубу хьиз ви пӀузарар, на зерифдиз агуднай зав сифтедай, пагь абура ашкъид ялав къекъвезвай, акъатзавай, кузвай рикӀин дегьнедай. Ви темендин ялавди зи беденда туьхуьн тийир ашкъидин цӀай куькӀуьрна, зи уьмуьрдин гуьтӀуь рекьер жигъир рекьикай вун себеб яз захъ шегьре туькӀуьрна. Гьар сеферда бубуйрин чил акурла, шад гьиссери лепе гуда рикӀе зи, зи мурад я бубу цуьк хьиз азизди вун акун даим вун ашкъидин никӀе зи. Гила Абидин стхади икьван гафар лагьайла бубудикай, и бубуяр ада манияр тун гунагь я. Уьмуьрдикай кхьенвай са шиир гъиз кӀанзава куь фикирдиз кьида. Физва уьмуьр. Физва булах, мелгьем дагъдин, куркурдин хуш ван кьилеллаз, физва булах наз-дамахдив, кӀам вацӀ хьана каф винеллаз. Сел атайла, хъел атайла, муькъверни кваз тухуш жеда, кьере цӀийи гел атӀайла, вичин гьайбат къалуш жеда. Аждагьандиз тешпигь аваз, тарар, валар винел алаз, гьуьлуьхъди физ аквада ваз, кӀане къал кваз къванер рахаз. Эхир гьуьлуьв агакьайла, ван атӀана жеда секин, ажугъдин каф элекьайла, рикӀел къведа чешне вичин. Чар булах хьиз физва уьмуьр, ериш къвез-къвез жезва яваш, гьар са куьнихъ ава эхир, вун жезмай кьван вилик тамаш. Пашман гьиссер, къе рикӀе тун, Куьре Абид, вид я къелер, ферз я вири рекьида чун, физ тахьуй вун, гваз тефий вун руьгьдин девлет. Гьуьрметлу юлдашар, къенин мярекатдиз талукьарнавай, гьазурнавай ктабрин выставкадин библиографический обзор тухуда ЦБС-дин чи библиограф Абасова Минасат Гаджиевнадиз гаф гузва за. Къенин мярекатдал Камилов Абидин Саидовичан ктабрин выставка гьазурнава. Выставкадал алай ктабрилай гъейри, шаирдин эсерар жуьреба-жуьре периодический журналриз, газетриз гьатна. Къенин выставкадикай менфят къачуз жеда читателривай, композиторривай, манидарривай ва гьакӀни шииратдал рикӀ алай инсанривай. Прозадин сифте ктаб чапдай акъатна 2006 лагьай йисуз, Кирован куьче, ЦӀийи хуьруьн бине тӀвар алаз. Руьгьдин гуьзгуь 2007 лагьай йисуз акъатна. Ктабда гьатна гьар йисара кхьенвай шиирар. Машгьурвилин суракьда тӀвар алай ктаб 2009 лагьай йисуз чапдай акъатна. И ктабда Абидин Камилова эхиримжи йисара кхьенвай Зарафатдин къаравилияр гьатна. Ватандихъ ялвар ктаб 2010 лагьай йисуз акъатна. И ктаб ЧӀехи Гъалибвилин 65 йис тамам хьуниз талукьарнава. Руьгьдин гьарай чапдай 2011 лагьай йисуз акъатна. Ктабда гьатнавай шиирар уьмуьрдин юлдаш рагьметдиз фейила кхьенвайбур я. Вся жизнь — открытая книга акъатна 2015 лагьай йисуз. И ктаб 70 йис тамам хьунин сувариз бахшнава. Чахъ амай сад 2016 лагьай йисуз акъатна. Уртах ктаб я. Ватандин ЧӀехи дяведин активный иштиракчи, гвардиядин майор Къазимегьамедов Гьажимегьамедаз бахшнава. Манияр, зи руьгьдин лувар 2016 лагьай йисуз акъатна. И ктабда шаирдин гьар йисара акъатнавай манийрикай ибарат я. Гьуьрметлу читателар ва мугьманар, квевай генани выставкадал къенин алай ктабрихъ галаз таниш хьана, менфят къачуз жеда. Ша, буюр, кӀела. Агъзурралди ктабрин юкьва куьне гзаф йисара кӀвалахзава, писателрин, гьакӀ шаиррин акьуллу келимаяр халкьдал агакьарзава. Ихтияр це, азиз дустар, заз Гьасан-эфенди Алкьвадаридин тӀварунихъ галай ЦБС-дин директор Людмила Магомедрасуловадиз гаф гуз хъийида. Гьуьрметлу юлдашар, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, ада чаз чи профессиональный праздник, День библиотек чаз мубарак авуна. Заз и телевидениедикай менфят къачуна, вири библиотекайрин работникрин югъ, пакагьан югъ виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Къуй виридахъ сагъвал хьуй. Ва гьакӀни заз мубарак ийиз кӀанзава югъ чи ветеранриз, алай вахтунда пенсиядиз экъечӀна кӀвале ял язавайбуруз. Вири работникрихъ виридахъ еке сагъламвал хьуй. Чандин сагъламвал хьуй, кӀвале хушбахтлувал хьуй. Балайрикай виридан рикӀиз регьят хьуй, виридан рикӀе авай къенин мурадар кьилиз акъатрай. Къенин мярекатни заз инал кӀантӀариз кӀанзава, заз лугьуз кӀанзава. Квезни виридаз, инал атанвай мугьманриз еке чухсагъул, къенин и мярекат чи библиотекади гьазурна, атана, чаз куьмек гана, чун поддержка авуна. И Абидин Саидовични гьахьтин инсан я вуч, гьи вахтунда эверайтӀани, садрани инжикли тахьана, гьамиша вири мярекатрал атана чун, чаз куьмек гузвай, чун поддержка ийизвай. Вири куьнни инал атанвайбур заз чиз вахтунизни килиг туна, вири кӀвалахар туна атанвайбур я. Еке чухсагъул лугьуз кӀанзава заз виридаз, сагъвал гуй квез, агалкьунар хьурай виридаз. Гьуьрметлу дустар, зазни чи коллективдин патай, чи работникрин патай, чи Абидин Камиловаз мубаракиз кӀанзава къенин югъ, къуй чпин уьмуьрдин рехъни, яратмишунин рехъ яргъал хьурай, чпин къелем хци хьурай ва гьакӀни заз лугьуз кӀанзава, шииратдин тирди макан чи СтӀал Сулейманан чир хьуй вири алемдиз, гьуьрмет ая гьар са инсан шииратдин къелемдиз. Къуй дуьньядал ашукьринни шаиррин сес алаз хьуй, ислягьвилин кьилел мадни лацу лифер къугъваз хьуй. Алава яз и гафариз заз лугьуз кӀан хъийизва эхирда ихьтин гафарни чи шаирди кхьенвай: садвал эвер гун я вахтунин, садвал куьлег я бахтунин, садвал везин я чи ивидин, садвал веси я Шарвилидин. Сагърай, дустар. Гьуьрметлу юлдашар, Центральный библиотекадиз чи Гьасан эфендидин тӀварцӀихъ галай ва гьакӀни къелемдин стхаяр атанвай къе зи мярекатда иштиракиз, захъ галаз зи шадвал пайиз, чухсагъул квез. Иллаки еке гьуьрметдивди заз къейд ийиз кӀанзава чи Центральный библиотекадин кьиле акъвазнавай чи вахан Людмила Агъаэфендиевнади, гьадан чалишмишвилер, заз и кӀвалахар кӀанзавай чир хьтин, алатна йис ятӀани лагьана, гъиле кьур кӀвалах чна кьилиз акъудиз зегьмет чӀугуна. Чухсагъул вири работникриз, вири кӀвалахдиз иштирак авунвай, гьабур тешкилна. Ва гьакӀни за вахаз иллаки къейд ийиз кӀанзава заз и эхиримжи, алатай, алай йисуз гьада тешкилай тухвай мярекатар за гзаф бегенмиш хьана, чухсагъул, чан сагъвал гуй, а балаяр бахтлу хьуй, вуна гьана аниз гъана кӀвалахдал ранг гъанвай. Идахъ галаз сад хьиз заз куь чи библиотекадин къуллугъчи кӀвалахзавай работникриз пакагьан сувар я, вири Россиядин библиотекайрин югъ, гьамаз рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьуй, квехъ кӀвалахда агалкьунар хьуй. И кардикай менфят къачуна заз са грамотани амунвай чна кӀвалах вилик кутуниз чаз куьмек гана, а грамотани шад гьаларай хкуз кӀанзава заз. Куьредин ярай культурадин центрдин ва Лезги писателрин союздин райондин отделенидин саналди заседанидин къарар. Гьуьрметдин грамота гузва Сулейман-Стальский райондин центральный библиотечный системадин директор Мегьамедрасулова Людмила Агъаэфендиевнадиз, халкьдиз, ватандиз намусвилелди къуллугъ авунай, меденият, эдебият, дидедин чӀал хуьнин ва вилик тухунин кардихъ етӀен пай кутунай, Куьредин ярай культурадин центрдихъ галаз сих алакъа хуьнай. Куьредин ярай культурадин центрдин председатель Агьмед Пашаев, Лезги писателрин союздин райондин отделенидин председатель Абидин Камилов. Мубарак хьуй.